Сывлӑх сунатӑп. Эфирта «Республика» ҫӗнӗ хыпарсен кӑларӑмӗ, студире Оксана Александрова. 117 ҫыннӑн 3 ҫул каялла Волжский Платинум микрорайонти хваттерсенче пурӑнма куҫмалла пулнӑ. Анчах ҫак ҫуртсене халӗ те туса пӗтермен. Сарет пӗрлешӳ пая кӗрсе хваттер тӑвакансене шӑнман пӑр ҫине лартса хӑварнӑ. Строительство вырӑнне Министрсен Кабинечӗн председателӗ Иван Моторин ҫитсе курчӗ. Владимир Громов министрпа пӗрле унти лару-тӑрупа паллашрӗ. Пирӗнтен нумайӑшӗ лайӑхпа мар пӗлекен Савӑк компанине кӗнӗ Сарет пӗрлешӳ хваттер туянма пая кӗнӗ 117 ҫынна 3 ҫул каялла шӑнман пӑр ҫине лартса янӑ. Правительство ҫине тӑнипе кӑҫалхи август уйӑхӗнче кредиторсен пухӑвӗнче унчченхи килӗшӗве пӑрахӑҫласа хулари капиталлӑ строительство управленийӗпе ҫӗнӗ килӗшӳ тунӑ. ВТБ банк шӑнтса лартнӑ объекта чӗртмешкӗн 143 миллион тенке яхӑн укҫа парӑм панӑ. Халӗ Волжский Платинумра ӗҫ кал-кал пырать, графикпа палӑртнинчен кая юлмасӑр. Чӑваш правительствин ертӳҫи Иван Моторин ҫурт-йӗр хӑпартакансен ӗҫӗпе кӑмӑллӑ. Проектпа малтан 239 хваттер палӑртнӑ пулнӑ, ӑна ҫӗнетнӗ хыҫҫӑн вара асӑннӑ объектра тата 18 хваттер хутшӑннӑ. Ҫурта 2014 ҫулхи иккӗмӗш кварталта хута яма палӑртнӑ. Каменщиксем хваттерсемпе пӳлӗмсене уйӑракан стенасене купалаҫҫӗ. Паянхи кун стройкӑра 60 специалист ӗҫлет. Материалсем ҫителӗклӗ кӳрсе килнӗ. Строительсем декабрь уйӑхӗн вӗҫне чӳречесем лартма пуҫлаҫҫӗ. Ҫӗнӗ проект пӗтӗмпе 3 миллион та 940 пин тенкӗ перекетлеме май панӑ. Игорь Поручиков, Николай Яковлев, Республика. Ҫулсерен декабрӗн 18-мӗшӗнче ЗАГСра ӗҫлекенсем хӑйсен професси кунне уявлаҫҫӗ. 1917-мӗш ҫулта гражданла мӑшӑрлану, ачисем тата пурнӑҫри пулӑмсене шута илекен кӗнеке уҫасси пирки декрет йышӑннӑ. Ҫакӑнтанпа Раҫҫейре ЗАГС тытӑмӗ ӗҫлеме пуҫланӑ та. Кунта ҫыннӑн пурнӑҫне ҫуралнӑ кунран пуҫласа мӗн ҫӗре кӗричченех шута илеҫҫӗ. Пирӗн республикӑра пурӗ 29 ЗАГС уйрӑмӗ ӗҫлет. 3 кунта республикӑра 5 ҫӑмӑл машина ҫунса кайнӑ. Пурӗ вара ҫулталӑк пуҫланнӑранпа 130 автомобиль хыпса илнӗ. Чылай чухне сӑлтавӗ техника юсавсӑр пулнипе ҫыхӑннӑ. Хӑш-пӗр водитель машинине ӑшӑтмашкӑн хушма хатӗрсем лартать. Вӗсене час-часах аккредитаци илмен мастерскойсенче вырнаҫтараҫҫӗ. Сивӗ ҫанталӑкра пушар тухас хӑрушлӑх уйрӑмах пысӑк. Водительсем двигательсене чӗртмешкӗн ҫулӑмпа усӑ кураҫҫӗ. Ҫавна май хыпса илес хӑрушлӑх пур. Пушар ҫул ҫинче пынӑ чухне те тухма пултарать. Халӗ тимӗр утсене шӑвӑҫран мар, ытларах пластикран тата поролонран тӑваҫҫӗ. Ҫавна май 20 минутран машинӑн кӑшкарӗ ҫеҫ тӑрса юлать. Тӗрӗслев ҫирӗплетнӗ тӑрӑх чылай автомобильте пушар сӳнтермелли хатӗрсем пулман. Республикӑра Хӗл Мучи ҫула тухнӑ алиментсем тӳле акци пуҫланнӑ. Унӑн тӗллевӗ алимент тӳлемен ашшӗ-амӑшне хӑйсен тивӗҫӗ пирки аса илтересси, ҫапла майпа ачисене валли парне илме май туса парасси. Суд приставӗсем халӗ ку енӗпе ҫине тӑрса ӗҫлеҫҫӗ. 41 ҫулти арҫын пӗлтӗрхи июнь уйӑхӗренпе алиментсем тӳлемен. Унӑн ӗҫ укҫин пӗрре тӑваттӑмӗш пайне ывӑлне памалла. Анчах кивҫен 40 пин тенке ҫитнӗ. Арҫын халӗ ниҫта та ӗҫлемест, ӗҫ шырама та шутламасть. Ӗҫ килет. Суд приставӗ унпа пӗрре мар калаҫу ирттернӗ. Саккунпа килӗшӳллӗн ют ҫӗршыва тухса ҫӳреме чарнӑ. Уголовлӑ майпа явап тыттарасси пирки асӑрхаттарнӑ. Анчах ҫакӑ та витӗм кӳмен. Хальхинче ӑна суд приставӗсем патне вӑйпа илсе килнӗ. Ҫак хӗрарӑмӑн та хӑйӗн хӗрне 60 пин тенкӗ памалла. Вӑл та асӑрхаттарнине пӑхмасӑр кивҫене тӳлесе татма васкамасть. Вӗсем тӗлӗшпе халӗ уголовлӑ ӗҫ пуҫарнӑ. Хӗрарӑмпа арҫын шӑпине суд татса парӗ. Пурӗ вара 2012 ҫулта алимент тӳлеменшӗн ҫиччӗре яхӑн уголовлӑ ӗҫ пуҫарнӑ. Республика правительствипе шкул лиги коммерциллӗ мар организаци килӗшӳ тунӑ. Унӑн тӗп тӗллевӗ ятарлӑ программа никӗсӗ ҫинче шкулсенче наукӑна аталантарасси, пысӑк технологисен индустрийӗ валли кадрсем хатӗрлесси тата нанопродукци потребительсене пӑхса ӳстересси. Раҫҫей Вӗрентӳ министерствипе Роснано корпорацин пӗрлехи проектне Чӑваш Енре пурнӑҫа кӗртмешкӗн пӗрремӗш утӑмсем тунӑ теме пулать. Шкул лигине халиччен Шупашкарти иккӗмӗш лицей хутшӑннӑ пулсан, тинтерех ҫак проекта кӗрсе нанотехнологи тӗнчипе тӗп хулари 20-мӗш лицей ҫывӑхланчӗ. Ҫӗнӗ юхӑма кӗрес кӑмӑллисен йышӗ ӳссех пырать, уйрӑмах регионсенче. Пӗтӗм ӗҫе Мускавран е Питӗртен туса пыма кансӗр, ҫавӑнпа та лига вырӑна тухса хӑйӗн уйрӑмӗсене йӗркелес кӑмӑллӑ. Ҫакӑн пирки организацин представителӗ Михаил Эпштейн килӗшӗве алӑ пусас умӗн каласа пачӗ. Хальлӗхе ҫак документ малтанхи утӑм кӑна. Унӑн никӗсӗ ҫинче пирвайхи тӗллевлӗ ӗҫсем те палӑртма май пур. Йӗркелӳҫӗсем республика правительстви хавхалантарнипе проект татах ӑнӑҫлӑ хута каясса шанаҫҫӗ. Нанотехнологисенче пирӗн пуласлӑх, ҫакна паян пурте лайӑх ӑнланаҫҫӗ. Шупашкарти ача-пӑча пултарулӑх керменӗнче кадетсен балӗ кӗрлерӗ. Унта республикӑри тӗрлӗ районти кадетсем илемлӗ ташшисене кӑтартма пуҫтарӑнчӗҫ. Георгий балӗ Чӑваш Енре 2007 ҫултанпа иртет. Ҫав тапхӑрта хутшӑнакансен йышӗ самай ӳснӗ. Сӑмахран, пӗлтӗр ҫеҫ 2000 яхӑн ҫын пулнӑ. Кӑҫал та ҫак шайра. Кадет класӗсенче ачасене чӑн-чӑн патриот пулма вӗрентеҫҫӗ. Ытти регионсенче ҫакӑн пек балсем ҫуралаҫҫӗ ҫеҫ. Ҫавӑнпа та ку мероприятие Тутарстанран, Мари Республикинчен тата Чулхула облаҫӗнчен килесшӗн пулнӑ. Тен, Чӑвашри кадетсен балӗ ҫитес вӑхӑтра ҫӗршывӗпе кирлӗ. Пирӗн ҫак традици маларах ҫуралнӑ. Георгиевский бал пуҫлани улттӑмӗш хут иртет те паянхи кун каларӑмӑр ӗнтӗ. Ҫавна май ытти регионсенчен пирӗн пата ӑмсанса, савӑнса пӑхаҫҫӗ ҫак традици ҫине. Ҫавӑнпа та паян пирӗн пата килни, хӑнасем килни пире савӑнтарать, ҫак хуша хумхантарать. Лайӑхрах тума, лайӑхрах ӗҫлеме ҫав шутрах ачасемшӗн хумханатпӑр. Вӗсем хӑйсене лайӑх кӑтартнине туйса савӑнатпӑр пӗрле. Ҫамрӑксемшӗн Георгий балӗ хӑйне евӗр уяв. Кадетсен класӗнче вӗренекенсем ҫулталӑкӗпе тӗрлӗ мероприятие хутшӑнаҫҫӗ. Унта стройпа утас, пӑшалпа перес енӗпе ӑмӑртаҫҫӗ. Зарница Орленок ӑмӑртӑвӗсене парӑнтараҫҫӗ. Ҫулталӑк вӗҫӗнче вара уява, бала пуҫтарӑнаҫҫӗ. Эпир икӗ уйӑх ӗҫлерӗмӗрччӗ, анчах юлашки эрнере питӗ йывӑр пулнӑ. Эпир шкул хыҫҫӑн ташларӑмӑр, савӑнӑҫлӑ, хаваслӑ ташлас килет. Жюри ҫамрӑксен тумне, ташӑ хусканӑвӗсене мӗнле пурнӑҫланине, вӗсем хӑйсене сцена ҫинче тытма пӗлнине шута илет. Апла пулин те ҫамрӑксемшӗн ку ӑмӑрту чи малтанах илем уявӗ. Республика кӑларӑм валли Алексей Иванов, Андрей Шоклев. Назарет ушкӑн хӑйӗн хичӗсемпе пӗрремӗш хут чӑваш халӑхне савӑнтарчӗ. Шотланди юрӑҫисем 29 альбом кӑларнӑ. Пурте вӗсем рок-классики шутланаҫҫӗ. Сцена ҫинче ушкӑн 45 ҫул. Апла пулин те плансем нумай теҫҫӗ юрӑҫсем. Концерт умӗн Назарет лидерӗ Дэн Маккаферти пресс-конференци ирттерчӗ. Унта вӑл мӗншӗн Раҫҫее юратни ҫинчен каласа пачӗ. Пултарулӑх пуҫламӑшӗнче ҫакӑн пек палӑрасси пирки шутламан та теҫҫӗ юрӑҫсем. Ҫитмӗлмӗш ҫулсенче вӗсем хӑйсен пӗрремӗш альбомне кӑларнӑ. Иккӗмӗшӗ темиҫе ҫул Европӑра ҫеҫ мар, Америкӑра та чи лайӑх сутӑнакан пластинка шутланнӑ. Музыка маншӑн яланах пӗлтерӗшлӗ. Паллӑ ҫын пуласси пирки калаҫу пымасть. Ман сцена ҫине тухса выляс килет. Эп телейлӗ ҫын, тет Дэн Маккаферти. Халӗ лотерейӑра выляса илме ӗмӗтленет вӑл. Ытти ҫынсене те кӑшт телейлӗрех тӑвас килет юрӑҫсен. Ҫавӑнпа вӗсем пӗчӗк хуласене килеҫҫӗ те. Мускаври, Питӗрти ҫынсем кашни ушкӑнах курма пултараҫҫӗ. Вӗсем Нью-Йорк халӑхӗ куракан япаласенех кураҫҫӗ. Ҫакӑн пек ушкӑнсем сайра хутра ҫеҫ килекен вырӑнсене ҫӳреме интереслӗрех. Раҫҫейри пӗчӗк хуласене килме ӗмӗтленнӗ пулин те ҫакӑн чухлӗ юр курасса кӗтмен иккен. Шотландире кун чухлӗ юр ҫусан чӑн-чӑн катастрофа пулӗччӗ, тет вӑл. Унтан ытла вӗсене ҫӳллӗ кӗлеллӗ пушмакпа ҫӳрекен хӗрсем тӗлӗнтернӗ. Тепӗр ҫул Назарет ушкӑн вӑтӑрмӗш альбомне кӑларма ӗмӗтленет. Вӑй пур чухне музыкӑпа аппаланатӑп-ха, тет ушкӑн ертӳҫи. Юрра-кӗвве килӗштерекенсене ку савӑнтарать ҫеҫ. Ҫӗнӗ ҫулччен икӗ эрне юлчӗ. Республикӑри влаҫ органӗсем, предприятисемпе организацисем, ҫавӑн пекех Чӑваш Ен наци телевиденийӗ те ҫулталӑка. След в истории кӑларӑм кӑҫал ҫулталӑк пуҫламӑшӗнче тухма тытӑнчӗ. Унӑн тӗллевӗ Чӑваш Енре ҫуралса ӳснӗ паллӑ ҫынсен пултарулӑхне тарӑнрах тӗпчесе пӗлесси, вӗсем ҫинчен тивӗҫлипе каласа парасси. Елена Гальперина ертсе пыракан кӑларӑма телекуракансене те хутшӑнтарма шутларӗ. Ҫавна май ӑна телевикторина евӗр йӗркелерӗ. Культура министерствин гранчӗ пулӑшнипе пурӗ 12 кӑларӑм кун ҫути курчӗ. Республикӑра пурӑнакансем Аркадий Айдак, Геннадий Волков, Василий Чапаев, Иван Яковлев, Максимов Кошкинский кун-ҫулӗпе, пултарулӑхӗпе паллашма пултарчӗҫ. Телевикторинӑна чылай ҫын хутшӑнчӗ. Ыйтусене тӗрӗс те туллин хуравлакансем ҫӗнтерӳҫӗ ята тивӗҫрӗҫ. Вӗсен йышӗнче чӑваш чӗлхипе литература учителӗ Людмила Ишмуратова та пур. Пире халь шкулта учительсенчен питӗ пысӑк ыйту. Кашни ачапах, кашни класпах ӑҫта та пулин мӗнле те пулсан конкурсра, олимпиадӑра е викторинӑра хутшӑнса хамӑр ӗҫе кӑтартмалла. Ҫавӑнпа та эпӗ малтанах курса пыраттӑмччӗ ку телевизорпа ҫак передачӑна. Питӗ интереслентерчӗ, вӑл мана кӑсӑклантарчӗ. Кайран Каярахпа анчах шутласа илтӗм, мӗншӗн хутшӑнас мар-ха ҫак мероприятисене тесе. Вара эпӗ ҫак мероприятие хутшӑнма тӗллев лартрӑм темелле пуль. Вара ҫак ыйтусене ҫырса илсе хутрах хуравлама тӑрӑшрӑм. Малашне те ачасемпе те тен кӑштах хутшӑнӑпӑр. Мӗнле те пулсан тӗллевсене пурнӑҫлама тӑрӑшӑпӑр. Чӑваш Ен наци телевиденийӗн кӑларӑмӗсене Виктор Скворцов та чӑтӑмсӑр кӗтет. «След в истории» кӑларӑма пӗр сиктермесӗр пӑхнӑ вӑл. Никита Бичуринӑн пурнӑҫӗпе пултарулӑхӗ пирки сехечӗ-сехечӗпе каласа пама пултарать. Вӑл наградӑсем илме тивӗҫлӗ пулнӑ. Хӑй вӑхӑтӗнче Демидов ну, Россия патшалӑхӗнче промышленник, питӗ мӗн, пысӑк награда шутланнӑ вӑл. Вӑл вот, Бичурин тӑватӑ наградӑна илме пултарнӑ. Никита Бичурин чӑваш, чӑвашран тухнӑ. Халь чӑваш чӗлхи нумайрах, конечно, илтӗнме пуҫларӗ. Троллейбуссенче те, хулара та. Малтан чӑваш чӗлхинчен эпир вӑтанса калаҫмастӑмӑрччӗ хулара килсен. Халь ытларах калаҫма пуҫларӑмӑр. Мана интересно пулса кайрӗ. Чӑваш ҫынни питӗ ҫемӗк пысӑк ученый пулса, питӗ тӑнлӑ ҫын пулса вара ҫавӑн ҫинчен вуласа хам валли интересленсе ответлес терӗм, ҫак викторинӑна хутшӑнас терӗм. Паян эфира ылтӑн ҫӳпҫерен кӑларӑм тухать. Ӑна та культура министерствин гранчӗпе хатӗрленӗ. Кӑҫалхи юлашки кӑларӑмра тӗрлӗ сӑлтава пули ытти передачӑсене кӗреймен кадрсемпе паллашма пултаратӑр. Ӑна хатӗрленӗ чухне мӗнле кӗтмелӗхсем сиксе тухнӑ? Йывӑрлӑхсем пулнӑ-и? Ыйту хуравӗсем паян 19 сехетре. Ылтӑн ҫӳпҫерен кӑларӑма курма ан манӑр. Республика кӑларӑм валли Олеся Русакова, Андрей Спиридонов. Икӗ кун Шупашкарта Раҫҫей Геройӗн Николай Гавриловӑн парнисене ҫӗнсе илессишӗн ӑмӑртрӗҫ. Ҫиччӗмӗш ҫул ӗнтӗ паллӑ ентешӗмӗр ячӗпе кӗрешекенсем хушшинче турнир иртет. Кавир ҫине 11 регионти 250 ытла спортсмен тухрӗ. Канаш паттӑрӗн парнисемпе медалӗсене ҫӗнсе илессишӗн 12 ҫулхисем те тӗнче класлӑ спорт мастерсем те тупӑшӗҫ. Ӑмӑртӑва спортсменсем яланах йышлӑ пуҫтарӑнаҫҫӗ. Ҫакӑ ӑмӑртун шайӗ пысӑк пулнипе ҫыхӑннӑ. Ҫӗнтерӳҫӗсен Раҫҫей спорт мастерӗн ятне илме шанӑҫ пур. Унсӑр пуҫне ҫӳллӗ шайри спортсменсем мастер-классем ирттереҫҫӗ. Кашни ҫулах ҫак ӑмӑртуна лайӑхрах та лайӑхрах спортсменсем килеҫҫӗ. Паян пирӗнпе пӗрле хӑнара трехкратный олимпийский чемпион мира, олимпийский чемпион, четырехкратный чемпион мира. Вӗсем хӑйсемпе пӗрле илсе килеҫҫӗ хӑйсен воспитанниксене, вӗсен малашлӑхӗ питӗ вӑйлӑ. Мӗншӗн тесен олимпийский чемпион яланах тӑрӑшать хӑй пек чемпионсене ҫӗнтерме и тата нумайрах пулччӑр тесе. Кашни ҫул иртекен турнир спортсменсене ҫӗнтерӳ патне талпӑнма, ҫамрӑксене Чӑваш Енре ҫеҫ мар, Раҫҫей шайӗнче те пысӑк утӑмсем тума пулӑшать. Паянхи ӑмӑрту пирки тӗплӗнрех ыранхи кӑларӑмра. Ҫакӑнпа эпӗ сирӗнпе сывпуллашатӑп. Чипер юлӑр.